Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana aendeea kũũngama na mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kaa kwĩna ĩvyũvĩ ya kĩũteti, vala amwe ma ayumbe mena mũvango wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ. Kavindanĩ kau, nake Gachagua nĩwamũtavya Kalonzo kana ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ nĩ andũ aseo na matonya kũĩkĩĩka, na kĩla kĩvo nĩ kana mayendaa mũndũ ũkũmavunyanĩa. Ndongoi ii syaneenea kĩsionĩ kya Kieni, kauntinĩ ya Nyeri, kyathĩnĩ kya kũvoya mĩĩ ya syana 21 sya sukulu wa Hillside Endarasha Academy, ila inatiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ya mwaki kwĩ matukũ 6 mwei ũũ wa 9. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Ben Mũsaũ, nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kavindanĩ kaa kwĩna ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩtina wa amwe ma ambunge kwĩtha mena mũvango wa kũmũng'uthũla mũnini wa president kuma kĩvĩlanĩ, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩyathana kũendeea kũũngama na Gachagua o vamwe na ene nthĩ ma kĩĩmanĩ, kũu ainengana ngelekany'o ya ũla waĩ president kuma kĩsionĩ kĩĩ mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta ve na vata wa kwaka nthĩ ya Kenya nĩkwĩtha nĩ nene kwĩ mũndũ o na wĩva. I want to tell Deputy President Rigathi, go tell Riggy G, God is on the throne. We have a nation to mold together. I never like pretense. There is tension in this country. Political tension. So, moderator, tuombee Kenya. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja, na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote. Kwa hivyo heshima pia wahenga walisema sio utumwa. Gachagua ngalĩko ĩ yake eweta andũ ma kĩĩmanĩ ta andũ ma kũĩkĩĩka, andũ aseo, andũ matendete kũvũnyanĩwa. O ĩngĩ nĩmesĩ kũtũnga kw'oko, na nĩmaekeaa ĩndĩ mayũlawa, na nĩmaĩlĩte kwonw'a ũseo. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness, because it's the right thing to do. These people were there, they are there today, they will be there tomorrow. Ndongoi ya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩyo yĩweta ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ta yĩna anyanya, na vaina mũndũ waĩlĩte kũyaany'a. Kũu ayoneka kumya ũkany'o kwĩ ala metha na mũvango ũsu, nake akyathana kũũngama namo. Na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile, tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema, "Lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja." Nikieleza Mheshimiwa kwamba alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa, kichwa chako tia nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, Huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.